Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тухтӑрсем, учительсем, ӗне сӑвакансем. Тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсем паян патшалӑх наградисене тивӗҫрӗҫ. Финанс тытӑмӗнчи специалистсем, предприяти ертӳҫисем, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем регионсене аталантармалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав малалла ӗҫлет. Эко-ҫамрӑксем малашлӑха тинкерӗр. Ҫӗре биологи тытӑмне шута илсе усӑ курасси. Ҫак тата ытти темӑпа паянпа ыран ҫавра сӗтелсем иртӗҫ. Ку йӑлтах Раҫҫей регионӗсем шанчӑклӑ ҫыхӑнусем экономика форумӗн пӗр пайӗ. Экономика форумӗн тӗп ларӑвӗ паян нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта уҫӑлчӗ. Экспертсен йышӗнче рейтинг агентствисен Эксперт РА ушкӑнӗн президенчӗ Дмитрий Гришанков, глобализаци йывӑрлӑхӗсен институчӗн пуҫлӑхӗ Михаил Делягин, эксперт канашӗсен Неокон компанийӗн президенчӗ Михаил Хазин. Экономика ыйтӑвӗсене тишкерекен ларӑва ҫавӑн пекех общество пӗрлешӗвӗсен хастарӗсем, влаҫ органӗнче тӑрӑшакансем, районсемпе хула ертӳҫисем, финанс организацийӗсен представителӗсем, предпринимательсем, предприяти пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев Шупашкарти экономика форумӗ ӗҫлӗ тӗлпулусен бизнес ыйтӑвӗсене тишкермелли вырӑн пулса тӑнине палӑртрӗ. Дмитрий Гришанков вара Чӑваш Ен уҫӑ тата шанчӑклӑ регион пулнине каларӗ. Moody's тата Fitch агентствӑсем унӑн рейтингне пысӑк шайра хакланӑ. Инвестици хывас тӗлӗшпе вӑл хӑрушлӑхсӑр 10 регион йышне кӗнӗ. Экспертсем ларӑва хутшӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ, хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал та Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май пурнӑҫа кӗрекен улшӑнусем пирки калаҫрӗҫ. Ҫӑмӑл мар, анчах регионсен пурпӗр аталанмалла. Тӗп шухӑш ҫакӑ. Чи малтанах шалти, регионти инфратытӑма аталантармалла. Форум икӗ куна пырӗ. Ку е вӑл ыйтӑва тӗплӗнрех ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе явӗҫ. Чӑваш Енпе Тулӑ облаҫӗ пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси пирки чылай ҫул каяллах калаҫса татӑлнӑ. Регионсем хушшинчи килӗшӳ 10 ҫул ытла ӗнтӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Халӗ документа улшӑнусем кӗртме вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫак тӗллевпе паян икӗ регион премьер-министрӗсем тӗл пулчӗҫ. Тулӑ облаҫӗн правительствин председателӗ Юрий Андрианов Шупашкар хулине курса ҫӳренӗ хыҫҫӑн питӗ кӑмӑллӑ юлнине палӑртрӗ. Тӗп хула ӑна илемӗпе, тирпейлӗхӗпе тата тикӗс ҫулсемпе тыткӑнланӑ. Апла пулин те ҫивӗч ыйтусем пирки те сӑмах хускатмасӑр май ҫук. Иван Моторинпа Юрий Андрианов строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх, ҫыхӑнупа информаци технологийӗсем, спортпа тата туризм аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗ килӗшӳре 11 статья. Вӗсем экономикӑра меллӗ условисем йӗркелеме тата пурнӑҫлама пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хыпарсемпе тата наукӑпа тӗпчев ӗҫӗсемпе улшӑнма та май пур. Документа ҫиччӗмӗш экономика форумӗнче алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ну что, Юрий Михайлович, скажете? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Николай Гаврилова Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ ят парасси пирки указ алӑ пуснӑ. Паянах тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлесе палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Эсир хӑвӑрӑн ӗҫченлӗхӗрпе ҫамрӑксене пысӑк утӑмсем тума хавхалантаратӑр. Малашне те хӑвӑрӑн ӗҫӗре сума суса юратса ӗҫлӗр. Вара пирӗн пуласлӑх пулатех. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак сӑмахсенчен пуҫларӗ. Ираида Козлова Канаш районӗнчи Киров ячӗллӗ ял хуҫалӑх кооперативӗнче 33 ҫул доярка пулса ӗҫлет. Паян вӑл Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Хисеплӗшӗн савӑнатӑп. Питӗ чӑнах та савӑнӑҫлӑ хама туятӑп. Выльӑхсем нумай пирӗн. 60 ӗне сӑвап. Веҫех холодильнике сразу каять. Аймолокопровод ҫӗнӗрен лартса пачӗҫ. Условисем лайӑх. Ӗҫлес те ӗҫлес килет. Хыпар издательство ҫурӗн культура тата чӑваш диаспорин пайӗн редакторӗ Надежда Смирнова хӑй ӗҫӗнче ахӑртнех ҫак шухӑша тӗпе хурать. Паянтан вӑл Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. 33 ҫул хушшинче пӗлместӗп, тивӗҫлӗ-ши ҫак наградӑна. Паллах, маларах каларӑм ӗнтӗ, хаҫат ӗҫне пӗччен тума ҫук. Кунта пӗтӗмпех коллектив ӗҫӗ, вун-вун журналистӑн мӗне тивӗҫӗ. Ҫавӑнпа та эп эп кӑна мар, пӗтӗм Хыпар коллективӗ, Хыпарти пӗтӗм журналист ҫак наградӑна илнӗ тесе шутлатӑп. Валентина Попова вара чун киленӗҫне ӗҫе ҫавӑрнӑ. Вӑл ҫамрӑкранах тӑмран илемлӗ кӳлепесем ӑсталать. Ытларах чухне пултаруллӑ хӗрарӑм чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне сӑнлать. Эпир хамӑр ӗҫсенче ҫавӑн пек кӑтартасшӑн чӑваш халӑх пурнӑҫне. Унта чӑваш халӑхӗ питӗ ӑстаҫӑ халӑх, мӗншӗн тесен. Ял хуҫалӑхра та питӗ вӗсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, пултаруллӑ. Унта мӗнле сухалани те пур, ҫамрӑк сюжетсем. Тыр вырни те пур, ҫӗрне те тырне акаҫҫӗ, ҫӑм арлакан бабушка та пур, ҫӑпатине ҫыхакан та пур. Ҫавӑн пек ача-пӑчапа та аслашшӗ, асламӑшӗ ача-пӑчасемпе те мӑнуксемпе пӗрле лараҫҫӗ, ҫемьепе пӗрле выляҫҫӗ, общаться тӑваҫҫӗ, ҫавӑн пек сюжетсем те пур. 35 ӗҫчене патшалӑх наградипе чысларӗҫ паян. Вӗсем ҫак хисеп малалла ӗҫлеме хавхалантарнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Чӑваш Енре Раҫҫей Перекет банкӗн бизнеса аталантармалли центрӗ хута кайрӗ. Ӑна уҫнӑ ҫӗре республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, экономика министрӗ Владимир Аврелькин, Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков тата Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗн пуҫлӑхӗ Сергей Мальцев хутшӑнчӗҫ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес аталанӑвӗ чӑваш экономикине ҫирӗплетет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Перекет банкӗн инвестицийӗсене пула ҫӗнӗ проектсемпе пӗрлех ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркеленине палӑртрӗ. Предпринимательсене аталанма тата республикӑра пурӑнакансене ҫав ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пур енлӗ пулӑшма тӑрӑшнишӗн тав турӗ. Ҫӗнӗ бизнес-центрта предприятие регистрацилеме, счет уҫма, кредит илме, ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме пулать. Шупашкарта регионсем чикӗсӗр хутшӑну курав малалла ӗҫлет. Республика кунне халалласа ӑна кӑҫалхипе 21-мӗш хут ирттереҫҫӗ. Паян экспозицисемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Кунта республика экономикин пӗтӗм хӑвачӗ. Промышленноҫ предприятийӗсем, ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫ тирпейлекен организацисем, ал ӑстисем, вӗренӳ заведенийӗсем, финанспа банк учрежденийӗсем курава икҫӗре яхӑн предприяти хутшӑннӑ. Вӗсем Раҫҫейӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗсенчен тата ют ҫӗршывсенчен килнӗ. Кунта курса тӗлӗнмелли пайтах. Курав тӗпелӗ куҫа савӑнтаракан япаласемпе те, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе те йӑтӑнса тӑрать. Вӗсене тытса пӑхма кӑна мар, тутанма та юрать. Камӑн чи тутлӑ аш-пӑш, пахалӑхлӑ сӗт, пылак ҫимӗҫ, ҫӑкӑр-пӗремӗк, курма килекен туххӑмах чухлать, черет тӑрсах илет. Шкултан вӗренсе тухакансем халӗ те аслӑ вӗренӳ заведенине суйласа илеймен пулсан, куравра республикӑри аслӑ шкулсемпе паллашма тата сӗнӳсем илме пултараҫҫӗ. Хӑйсене кӑтартнипе пӗрлех курава хутшӑнакансем ыттисен ҫитӗнӗвӗсемпе те паллашаҫҫӗ, усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелеме пултараҫҫӗ. Курав ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗччен ӗҫлет. Экспозицисемпе вара пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн паллашма пултаратӑр. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Август ӳсен-тӑрана хӳтӗлекен хими препарачӗсем кӑларакан Раҫҫейри чи пысӑк компанисенчен пӗри. Унӑн тӗп производство бази хутӑш препаратсен завочӗ Вӑрнарта вырнаҫнӑ. Вӑл 60 тӗрлӗ им-ҫам кӑларать. Пӗлтӗр ҫеҫ пӗтӗмӗшле производство калӑпӑшӗ 15 миллион ытла литрпа танлашнӑ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ҫӗнӗ корпуссем ҫӗкленсе пыраҫҫӗ. Ытларах халь пирӗн склад корпусӗсем хӑпартатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах производственнӑй мощностьсене те вот кӑҫалхи ҫул пирӗн хута ямалла цех. Унта эпир тума пуҫлатпӑр препаратсем в гранулированной форме теҫҫӗ вырӑсла. Ну, вӑл, мӗнле калас, ҫӗр ҫине нагрузка сахалрах парать. Унӑн сиенлӗхӗ чакать. Продукцие хамӑр регионсенче ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче, Беларуҫрен пуҫласа Колумби таранах сутаҫҫӗ. Вӑл пахалӑх, экологи тата професси хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе сертификаци витӗр тухнӑ. Компанире экологи хӑрушсӑрлӑхне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Препаратсене ятарлӑ коекслӑ канистрсене тултараҫҫӗ. Унӑн шалти сийӗ хими хутӑшӗпе сиенленмест. Икӗ тӗрлӗ препарата эпир фасовать тума пултаратпӑр пӗр упаковкӑна. Ҫавӑнпа та вӑл усӑ курнӑ чухне ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене питӗ нумай ҫӑмӑллӑх парать. Сывлӑша наркӑмӑшлама пултаракан хутӑшсене вара ирӗлекен хутаҫа чикеҫҫӗ. Кун пек им-ҫама савӑчӗпех шыва ярса пӑтратмалла. Август агрохолдингсене ҫеҫ мар, пахча, дача тытакансене те удобрени тата им-ҫам сӗнет. Вӗсем валли препаратсене ятарласа пӗчӗк виҫепе кӑларать. Утӑ уйӑхӗнче 15, 50 тата 100 миллилитрлӑ савӑтсем кӑларакан лини хута ярасшӑн. Август малашне те тухӑҫӑн пысӑк пайне аталанӑва хывса пырас шутлӑ. Ҫулсерен пирӗн тӗп хуламӑр сӑн-сӑпачӗ улшӑнса пырать. Хӑйӗн илӗртӳлӗхӗпе аякран килекенсене те тыткӑнлать вӑл. Ӑна аталанма пулӑшаканӗсенчен пӗри «Ман хула» проект хатӗрлекен архитектура мастерскойӗ. Предприяти 2007-мӗш ҫулта никӗсленнӗ. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче фирма 150 яхӑн проект хатӗрленӗ. Вӗсен шутӗнче хулари пурӑнмалли тата промышленноҫ ҫурчӗсем, административлӑ тата нумай енлӗ пулӑшу паракан комплекссем. Архитекторсем Шупашкар хулин тӗп планне тума та хутшӑнаҫҫӗ. Специалистсем хулара темиҫе ҫултан мӗн пулмаллине карттӑ ҫине ӳкереҫҫӗ. Проект хатӗрлекен мастерскойӗнче пысӑк ӑсталӑх пухнӑ специалистсем вӑй хураҫҫӗ. Ку чылай ыйтӑва тата тӗллеве вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Унсӑр пуҫне «Ман хула» предприяти тӗн объекчӗсене тӑвас тӗлӗшпе те чылай проект хатӗрлет. Паян компанин портфолийӗ кӗнекинче вӗсем 30 ытла. Кунта чиркӳсем, кӗлӗ ҫурчӗсем, комплекслӑ сооруженисем. Тӗслӗхрен, Шупашкарти Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗ те вӗсен шутӗнче. «Ман хула» мастерской Тус строительство компанийӗпе пӗрле халӗ университет иккӗ микрорайона ҫӗклет. Калӑпӑр шкул проектне хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ун ҫумӗнче каток тата нумай енлӗ спортзал пулӗ. Предприятин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри халӑха паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен хӑтлӑ условисенче пурӑнма майсем туса парасси. Мастерской ӗҫченӗсем пӗр вырӑнта лармаҫҫӗ, малалла аталанаҫҫӗ. «Ман хула» хатӗрленӗ проектсене Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейри ытти регионсенче те пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Вӗсем чылай хулан сӑн-сӑпатне капӑрлатма пулӑшаҫҫӗ. Предприяти ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн наградӑсемпе хисеп хучӗсене те тивӗҫнӗ. 2012 ҫулта «Ман хула» проект хатӗрлекен архитектура мастерскойӗ Раҫҫейри строительствӑн ылтӑн фондне кӗрсе юлнӑ. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем куравра Ростелеком компани республикӑра пурӑнакансене тата Шупашкар хӑнисене яланхилле ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерчӗ. Уйрӑмах пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансем информаци технологийӗсемпе тухӑҫлӑн усӑ курма пултараҫҫӗ. Интернетпа ӗҫлекенсем компьютер ресурсӗсенчен онлайн-сервисран кӗреҫҫӗ те кирлӗ информацие ҫав ҫеккунтрах илме пултараҫҫӗ. Ытарлӑн вӗсене пӗлӗтлӗ технологисем тесе калаҫҫӗ. Ростелеком акционерсен уҫӑ обществин Чӑваш Енри филиалӗнче ӗҫлекен Елена Ершова пысӑк йышлӑ компанисене лайӑх ҫыхӑнупа тивӗҫтернисӗр пуҫне ҫак технологисем IT-сегментсене тивӗҫлӗ шайра тытма, аталантарма пулӑшать тата стартап-проектсене уҫма май парать тет. Шупашкарта 21-мӗш хут иртекен курав тӗлне Ростелеком тепӗр парне хатӗрленӗ. Спутник сервиспа шырав платформӑра социаллӑ пӗлтерӗшлӗ интернет-сервиссене пухнӑ. Унта ҫурт адресӗсем, усӑллӑ эмел ячӗсем, ӗҫре кирлӗ информацие йӑлтах тупма пулать. Вӑхӑт тата укҫа тӳрех перекетленет. Ростелеком компани тепӗр ҫӑмӑллӑхпа, интерактивлӑ телевиденипе паллаштарчӗ. Кӑмӑла кайнӑ программӑсене суйлама май пур. Вӑхӑтра пӑхса ӗлкӗреймен пулсан ун патне хӑвӑра меллӗ вӑхӑтра таврӑнма пултаратӑр, терӗ Ольга Ефремова пресс-секретарь. Калӑпӑр, футбол чемпионачӗн вӑййине ҫывӑрса ирттертӗр пулсан хӑрушӑ мар. Ӑна каярахпа та курма пулать. Видеопрокат сервисра паха тата килӗшекен кинофильмсемпе чун каниччен киленме пулать. Пультпа пускӑча ҫеҫ куҫарса лармалла. 1500 ытла видеотекӑран фильмсемпе сериалсем суйла ҫеҫ. Хакӗ те енчӗке ҫыртмасть. HD тата 3D форматлӑ эпизодсем тата тулли калӑпӑшлӑ киноӗҫсене курма пулать. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе кӑсӑкланакансем караокере пултарулӑха тӗрӗслӗҫ. Вырӑс тата ют ҫӗршыв юррисене шӑрантарма май пур. Ростелеком компанин интерактивлӑ кампанийӗ чикӗсӗр. Математиксем, историксем, филологсемпе психологсем, пӗр сӑмахпа вара педагогсем. Паян Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн вунӑ факультетӗнче ултӑ пине яхӑн студент вӗренет. Часах йышӑну комиссийӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Абитуриентсене хапӑл кунта. Педагогика университетӗнче 42 специальноҫпа пӗлӳ илме май пур. Мӗн пур кафедрӑпа факультета тӗрлӗ наука степеньне илнӗ ӑсчахсем ертсе пыраҫҫӗ. Пурӗ аслӑ шкулта 62 наука докторӗ ӗҫлет. Лекцисем ирттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр, ҫамрӑксене пур енлӗн аталанма майсем туса памалла теҫҫӗ кунта. Аслӑ шкул ертӳҫисем студентсене форумсене, конференцисемпе слетсене тухса ҫӳреме пулӑшаҫҫӗ. Хастар, хаваслӑ, пултаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ. Ҫакӑ йӑлтах педагогика университечӗн студенчӗсем пирки. Лайӑх вӗренекенсене тата мероприятисене. Хастар хутшӑнакансене университет хавхалантарать, тинӗс хӗррине канма ярать. Пушӑ вӑхӑта мӗнле ирттермелле-ши тесе пуҫ ватмаҫҫӗ студентсем. Университетра 50 кружокпа секци. Студент ҫулӗсем пирки, студент пурнӑҫӗ пирки калас пулсассӑн, ҫав тери интереслӗ иртрӗ вӑхӑт. Мӗн-ма тесессӗн пӗрмаях тӗрлӗ мероприятисенче эпир хамӑр пултарулӑха кӑтартма пултартӑмӑр, пӗлӳ пухрӑмӑр, пӗлӳ шайне ҫулран ҫулах ӳстерме пултартӑмӑр. Ҫавӑнпа та кӑҫал вӗренсе тухакансене те каласах килет, мӗн-ма тесессӗн Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче эсир хӑвӑра килӗшекен професси илме пултаратӑр. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем куравра аслӑ шкул пурнӑҫӗ пирки паянхи студентсенчен хӑйсенчен ыйтса пӗлме пулать. Кунти мода театрӗ пирки вара пӗтӗм республика пӗлет. Вӑл ҫеҫ-и? Ҫамрӑксем ытти хуласене те кайса ҫӳреҫҫӗ. Раҫҫей студенчӗсен ҫуркуннин гран-прине илме пултарнӑ вӗсем, фестивалӗн ылтӑн фондне кӗнӗ. Ҫак чыса ҫӗршыври сакӑр коллектив ҫеҫ тивӗҫнӗ. Хальхинче акӑ ҫунатсене сарса тумсен пуххипе паллаштараҫҫӗ вӗсем. Паха тӗрӗ паян тӗнчипех паллӑ ят. Вӑл 90 ҫул ытла ӗнтӗ чӑваш тӗррине упрать, ӑна халӑх хушшинче сарать. Кунта чӑваш тӗррине алӑ вӗҫҫӗн тата ятарлӑ машинӑпа тӗрлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ытларах современный костюмсем кӑларма тӑрӑшатпӑр. Нумай ҫамрӑксем мӑшӑрланнӑ май хӑйсене валли туй хатӗрӗсем саккас тума пуҫларӗҫ. Ҫав арҫын ачасене валли костюмсем, хӗрсене валли качча каймалли кӗпе. Чӑнах, ҫав тери питӗ пултаруллӑ, ӗҫчен ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ фабрикӑра. Предприяти чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине пӑхӑнса упрама тӑрӑшать. Ӑстасем хӗрарӑмпа арҫын тумтирӗсене, кӗпесем, чӗрҫиттисем, шупӑрсем, пуҫа тӑхӑнмалли хатӗрсем, питшӑллисем, чӳрече каррисем, сӗтел ҫиттисем, галстуксем, кӗсье телефонӗ валли енчӗксем тата ытти илемлӗ япаласем кӑларать. Фабрикӑра чӑвашсен тумӗсемсӗр пуҫне ытти халӑх костюмне ҫӗлеҫҫӗ: вырӑс, тутар, мӑкшӑ тата ытти те. Паха тӗрӗ фабрикӑн ҫӗнӗ марки «Вилан». Тӗрлӗ профессипе ӗҫлекенсем валли ятарлӑ тум ҫӗлеҫҫӗ маҫтӑрсем. Тухтӑрсем, завод ӗҫченӗсем, экологсем тата ыттисем те ҫак ятарлӑ тумсене кашни кун тӑхӑнаҫҫӗ. Вӑл меллӗ те илемлӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та чи паха материалсемпе усӑ кураҫҫӗ. Гемма чи паха суту-илӳ таварӗ конкурсра Паха тӗрӗ компанин «Вилан» бренчӗ ылтӑн статуэткӑна тивӗҫнӗ. Ҫак илемлӗ те паха япаласене паянах туянма пулать. Паха тӗрӗ лавкка Ярославски урамӗнчи 34-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Фабрикӑпа музей Кукеҫ поселокӗнчи шоссе урамӗн 25-мӗш ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. «Вилан» маркӑллӑ тума вара Вӑрнар ҫулӗ ҫинчи 10-мӗш ҫуртра туянма пулать.